So kahit mamingaw, waray pa daton iba dida pagpakapangiklop. Maupay nga patron marigon nga bungtuhan artiche. So kahit hinana yun ulit sa rayo, maluya to respond. But anyways, yan ang ngayon mga kasangkayan aton igsasalin orog aton pakapiestahan aton patrono kan Senior San Ramon Nonato han aton bungtuhan artiche. So giniimbitaran naton ang aton mga bisitas, ang aton mga balikbayans, mga balik barangays nga niyan iton bungtuhan artiche nga ginaabi-abi namon kamo tumambong it amon niya na kalipayan nga gapi didi hit aton plaza.